أحييكم، أحييكم، وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. أحييكم، أحييكم، وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цересел дарсада гӀакъидаялъул бицун лъун букӀана, диналъул вацал, Аллагьасда хурхарал, аварагасда хурхарал жал. ТӀоцебесеб кӀиябго час нилъеца бицун букӀана гӀакъидал жаниб лъабго раздел букӀунин, лъабиде гъоб бикьулин, кӀиго раздел нилъер бицун лъугӀана, гьанже ахирисеб раздел буго нилъер самгӀиятал. Гьезул бицунел. СамгӀиятал руго, диналъул вацал, гъайбиял жалха, гъайбиял, нилъеда рихьуларел жал, нилъеца жидеда иман лъезе кколел. Нилъее Къуръаналда, хӀадисалда рицун рачӀарал жал. Алжан букӀа гъоб, жужахӀ букӀа гъоб, нилъер гъоб хобалда жаниб букӀунеб гӀурми букӀа гъоб, тӀаде рахъинареб букӀа гъоб, гьеб кинабго жоха, сират, мизан, кинабго жо. Гьезие абула самгӀиятал, нилъеда Къуръан-хӀадисалдаса нилъеда рагӀарал, нилъеда рихьуларел, нилъеца жидеда иман лъезе кколелха. Аллагьас нилъеда, нилъеца киназдаго рагӀунеб цӀалула алиф-лам, АлхӀамалда хадусеб сура, Суратул Бакъараталъул тӀоцересел аяталха. Ва бакӀал жаниб БетӀергьан Аллагьас муттакъунал, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал, гьаб тӀехь бугила, Къуръан бугила битӀараб нухлъун муттакъуназе, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазе. Рицунарецин Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал, гъозие сифат буго БетӀергьан Аллагьас абула: «الذين يؤمنون بالغيب». Гьел ругила гьединал гӀадамал, жидеца гъайбияб, бихьичӀеб, жидеда бихьичӀеб жоялда иман лъурал. Аллагьас началалдаго абула. Цинги сифатал гьарун, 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 ахиралдаги абула буго цинги БетӀергьан Аллагьас, гьел ругилаха жеде кверщел щварал гӀадамал, талихӀ жеде щвезе бугел гӀадамал. Гьеб балъго гьаб жоялдаги божарал, Къуръаналдаги божаралха, чанго сифат буго Аллагьас гъоб гьабула. Гьеле гьел жал руго гъайбиял жал, диналъул вацал, нилъеца жидеда иман лъезе кколел. Жакъа нилъеца бицине буго алжаналъулги, жужахӀалъулги, гьелда хурхарал жалазулгиха. Гьеб нилъеца самгӀияталъе кколел, нилъеца, нилъеда тӀадаб, жидеда, жинда игӀтикъад букӀине, рекӀелчӀеб букӀине буго алжан, гьеб хӀакъаб бугилан абунха. Ай, хӀакъаб жиб нилъее бачӀараб бицун Къуръаналда, хӀадисалда. Гьединго жужахӀ хӀакъаб бугин абун рекӀелчӀеб нилъер букӀине ккола, гьедингоха, жиб бачӀараб, жиб чӀараб Къуръаналдалъун, хӀадисалдалъун. Гьединго нилъер игӀтикъад букӀине ккола гьеб кӀиялдехун, диналъул вацал, гьаб кинабниги нилъеда бихьулебщинаб махлукъат, нилъ киналгоха, БетӀергьан Аллагьас рижарал гӀадилан гьеб алжанги жужахӀги бижун буго. Гьаб сагӀатги ругел жал руго алжанги жужахӀгиха. Гьелдехунги нилъер игӀтикъад букӀине ккола. Гьанже гӀалимзабазда гьоркьоб буго вообще кибила гъоб алжанги жужахӀги бугебха. ГӀемерисел гӀалимзабаца абулеб буго, алжан бугила анкьабго зобалда тӀад. ЖужахӀ бугила анкьабго ракьалда гъоркь. Зобги бугоха анкьго, ракьги буго анкьго. Алжан анкьабго зобалда тӀад бугила, жужахӀ анкьабго ракьалда гъоба гъоркь бугила. Амма хадубги абулеб буго гӀалимзабаца, амма мухӀканаб букӀинила гьеб Аллагьасде тӀамун тани. ХӀакъикъат, унго-унго гьел кир ругелали Аллагьасда лъалеб таниха. Ну, гӀемерисел гӀалимзабаца додин бугила абула. Ибнул ГӀараби, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьас абулеб буго, гьалаб нилъеда, нилъехъа гьаб дуниялда бугеб цӀа. БетӀергьан Аллагьас гьадаб жужахӀалдаса босараб жо бугила гьаб цӀаха, гьаб нилъер дуниялда бугеб цӀа, Гьаб дуниялалде биччалелдеха кӀиго нухалъ гъоб ралъадалда жаниб ччунила гъоб цӀаха, гъолъул гъоб бухӀи дагь гьабизе. Гьедин ччун букӀинчӀебани, гьадин сразу гъоб жужахӀалдасаго босун букӀарабани цогӀаги чияс, гьелдаса пайда босе кӀвелароанила гьелъул багӀариялъ. Гьаб цӀаха дуниялда бугеб. Гьабги гӀелила, гьале гьаб именно гьаб дуниялдабги цӀалъул къиса рагӀин чиясе, жужахӀалдаса живго цӀунизе вукӀине, жужахӀалде живго ккеялдасаха. Гьабцин нилъеда, гьалде тӀадецин нилъеда лъалха. ГьитӀихӀинаб цӀал тӀаде ккун нилъеда ккун тезе кӀоларолъ бухӀулеб куц нилъеда лъала. Чанго нухалъ гъолъул къуватги дагь гьабун гьанибе бачӀараб жужахӀалъул цӀа кинабилаха букӀинареб. Гьанчи дуниялалде цӀа доб жужахӀалдаса босун хадуса, доб жужахӀалъул цӀа боркьанила 1000 соналъ, жиб хъахӀлъизегӀан. Хадубги боркьанила доб жужахӀалъул цӀа цоги 1000 соналъ, жиб багӀарлъизегӀан. Хадубги боркьанила гъоб цоги 1000 соналъ, жиб чӀегӀерлъизегӀан. Абича гьаниб бугеб цӀа канлъи гьабуларищха? Гьаниб бугеб цӀаялъха. ХӀакъикъаталда гьалда хадусан гьадин боркьизеги боркьун, жужахӀалъул цӀа букӀуна лахӀ чӀегӀераб. Ай, бецӀлъи жинца кьолебха, жинца канлъи кьолареб. ГьанчӀо гъоб сираталъул кьо бугоха, жужахӀалда тӀасан бугеб жо. ЛахӀ бецӀаб жо букӀунила кьо, мисалалъе, нилъеда бицун рагӀунарищха, жинди-жиндир гӀамалалда рекъон гъоб гӀамал букӀунила асе гвангъизабулеб. ХӀакъикъаталда нилъеца гӀакълуялда борцани гъоркь жужахӀлъида бугеб цӀаялъ канлъи кьезе кколарищха нилъеда дуниялда бихьулеб цӀаялъха. Гьале абуго цо хӀакъикъаталда жужахӀалъул цӀа букӀила лахӀ чӀегӀераб, жинца наоборот бецӀлъи кьолеб. Гьанчи гъолъул багӀариги жужахӀалъул цӀаялъул гъоб бугила гьава, воздух бугила гъоб бухӀулеб жинца. Жиб боркьулеб, топливоха нилъеца абулеб, боркьулеб жоги букӀунила кӀиго жо, жужахӀ боркьулеб жо. Цо адамил лъимал, гӀадамал, кӀиабилеб ганчӀал. ГанчӀал, кинал ганчӀал? БатӀа-батӀал гӀадамаца хъанчаллъун жал хӀалтӀизарурал. Аллагь тун, Аллагьги тун гъозие гӀибадат гьабизеха. Гьеле гьел жал ругила жужахӀ боркьулел жалха. Къуръаналдаги Аллагьас абулебха: «وقودها الناس والحجارة». Гьеб жужахӀ боркьулел гӀадамацаги бокьулела гьеб, ганчӀацаги бокьулела гьеб. Гьанчи гьеб жужахӀалде жаниве ккарав чи батӀа-батӀал, жужахӀалда жаниги батӀа-батӀал тайпаби ругила гӀазабалъул. ЦохӀо цӀаялдалъун гурониги-ха. ЦӀаялдалъун гурониги жинде гӀазаб гьабулеб. БатӀа-батӀал тайпаби ругила гьениб, жужахӀалда жаниб бугеб тайпа бугила цо. ГӀазабалъул тайпа замгьарир. Гьанчи нилъеца доб багӀари, багӀарараб бугила бицанха жужахӀ. Замгьарир бугила жужахӀалда жанибго бугеб гӀазабалъул тайпа цӀорой. ЦӀороялдалъун чиясе гӀазаб гьабиха. Гьелго борхьал, гӀакъраби, гъол скорпионалха. Цоги-цогиялги батӀа-батӀал тайпабиха. Куфруялда хварав чи гурони жужахӀалда жанив абадиялъги вукӀинеги вукӀунаро. Куфруялда хварав чи, рухӀ мекъса бахъарав чи. Гьев, гьесие гьеб жужахӀалда жаниб кидаго абадияб гӀазаб букӀунаха. Амма куфруялда хвечӀо, рухӀ иманалда бахъарав, амма мунагьал тӀад ругев бусурманчи, жужахӀалде кколаго гъол мунагьал чуризегӀан, гъоб гӀазабалъ рукӀунев, амма иманалда рухӀ бахъарав чиясул абадияб рукъ буго алжан. Гъов кида къадги гъова жинца гьарурал мунагьахъ, гъова гъоб гӀазабалда хадув, гъосул вуссунеб бакӀ иманалда рухӀ бахъаралдасахъе бугила алжан. Гьанчел алжаналъул гьебго чанго батӀа бугоха алжанги, диналъул вацал. КьучӀаб рагӀиялда рекъон алжанги анкьго буго. Цоцазда хаду-хаду ругел, цоцазда хаду-хаду ругел, гьезулъги даражаялъул рахъалъги жал батӀа-батӀал ругелха. Цояб хирияб, бищун хирияб, гъодаса хадусеб, гъодаса хадусебха. Анкьго буго, гьезулъа бищун хириябги Фирдавс бугила, нилъеда гӀемер рагӀунебха, Жаннатул Фирдавс. Гьеб бугила бищун хирияб. Бищун, гьеб алжаназулъ бищун тӀадегӀанабги бугилеб, тӀадегӀан бугебгиха, Фирдавс. Хадусеб, уже гьеб Фирдавсалда тӀад бугила гӀарш, Аллагьасул гӀарш. гьенисан, гьеб гӀаршалдасан раккулила, гьеб бугила раккулеб бакӀ гъол алжаналъул гъол гӀоралгиха, дорасан раккулила, гӀаршалдасанха. Хадуб гьелдаса бачӀунеб бугила хиралъиялъул рахъалъ Жаннату ГӀадн, ГӀадн жинде цӀар бугеб, хадуб Жаннатул Хулд, хадуб Жаннатул НагӀим, хадуб Жаннатул Маъва, хадуб Даруссалам, хадуб Дарул Жалал. Гьедин анкьго бугила алжан. Гьанчи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеца как ахӀараб мехацаги, къамат гьабун, къаматалда хадуб как балде цебеги кидаго гьабулеб дугӀалда жаниб чӀищха дуца, БетӀергьан Аллагь, дуца кье аварагасе василат, абулаха нилъеца цоба. Василат щиб жойилан абуни, диналъул вацал, василат бугила аварагас жинцаго абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цоги хӀадисалда нужеца гьарейила жинде василат. АсхӀабзабацаги Аллагьасул Расул, василат щибила, василат бугила абуго аварагас бищун тӀадегӀанаб макъам алжаналда жаниб, жиндаса тӀадегӀанаб макъам гьечӀеб. Жиндирги хьул бугила гьеб макъам жинде щвелин абун. Гьеб бугила василатха. Цинги, гьеле гьеб макъамалдалъун гьенибе щвараб алжаналда жаниб бищун тӀадегӀанаб макъам, мисалалъе, бищун тӀадегӀанаб Фирдавс дова вукӀинарищха аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, алжаналъулха. Амма дова вугониги, гьеб макъамалда цадахъ, гьеб жинде щвараб кӀудияб макъамалда цадахъ, киналниги гьагъал алжаналъул тайпабаде ваккулила, гьезда тӀад кверщел гьабулила, аварагас гьабула вукӀунила, гьеб киналниги алжаналда тайпабада жанир ругел гӀадамазда авараг вихьун нигӀмат щвезе. Вихьизе вугила авараг кинаб батлъа. Гьанчи гьеб алжаналъул сифаталилан абуни, гьелъул бай, гьелъул кирпичха нилъер мацӀалда нилъеда бицӀанани букӀила меседалъул, гьединго гӀарцул, гьеб бохьун букӀила, бохьа букӀила гьеб кутакалда махӀ берцина мискалъ, гьелъул ракь букӀила загӀфиран, гьебги гъоб хер бугоха, багьа тӀадегӀанаса хер. Гьелъул ганчӀал гьенир рукӀине гьеб букӀила луълуъ, жемчугги, якъутги, гьениве жаниве лъугьарав чи, алжаналде жаниве лъугьарав чиясда кидаго гьесда гьениб нигӀмат щола гьесие, гьитӀинаб бугин, кинаб бугинги гьениб захӀмалъиги бихьуларила чиясда. Гьенив абадиялъги вукӀуна гьев, гьенив жанив вугев чи хвезеги холаро, гьанир нилъ гӀадлан хисизеги хисуларо заман иналдалъун, я гьениб щибниги жоха ретӀел букӀа, щибниги жо гьениб холаро. Гьесул гьеб гӀолохъанлъиги гьениса унаро. Гьанчи гьеб алжанал, алжанха, алжаналда жаниб бищун гӀодобегӀанасеб даража бугила, бищун гӀодобегӀанасебха. Даража бугев чиясул букӀунила гьеб бакӀалъ миллионги хъулухъчагӀи, жинде хъулухъ гьабулел, миллионха. Цинги гьев рекӀунила чуялда гьенив, чу кинаб гъоба, багӀараб якъуталъул, якъуталъулго багьаябха, жиндир меседил куркьби ругел. Гьеб букӀила бищун гӀодобегӀанасеб даража алжана жанив чиясе бугебха. Мужагьидица абулаго цоги риваяталда, бищун гӀодобегӀанасеб алжаналъул агьлуялда жаниб даража бугила гьев чиясул, рукӀинила гьениб ракьал алжаналда жанирха, милк жиндиргоха, жиндирго бетӀергьанаб бакӀал, гьаб тӀоса доб тӀоре гъосулго милкалдасан ине ккани 1000 сон балеб. Амма жинда гьаб тӀогьги доб тӀогьги гьаниб цебебги жо гӀадланги бихьулеб. Гьединаб бищун гӀодобегӀанасеб, бищун тӀадегӀанасеб макъам алжаналда жаниб гьеб бугилаха, БетӀергьан Аллагь радалги къасиги жинда вихьи. БетӀергьан Аллагь вихьи бищун тӀадегӀанасеб макъамха. Гьанчи Абу Муса АшгӀари, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьас абулаго аварагас абунила, гъобго нигӀматазул бицунеб мехалъха, алжаналда жаниб букӀунила цо палатка жемчугалъул, жиндир гӀеблъи бугеб 70 мил. Щибаб гъоб палаткаялъул уголалдаги букӀунила гъосул муъминчиясе хъизан, щибаб уголалдаха. Гъол хъизаби гъоб жанир рукӀунеги цоцазда гьасул рихьизеги рихьуларев, жо гъозухъе гӀадлан хьвадила вукӀунаха, гъов жанив. Гьанчи алжаналда жанир гӀадамал цо соналъул рукӀуна. Алжаналда жанирха. ГӀемерисеб бачӀарабго 33 сон букӀунила кинавниги чиясул. Гьаб дуниялда кинаб возрасталда чи хун ватаниги, гьав алжаналде ккарал 33 сон букӀуна узуха. Гьанже хӀурулгӀинзаби дора жанир, алжаналда жанир ругелха, гьебго гьал муъминзабазе, алжаналде ккарал муъминзабазе гъоздасан нилъеца лаззат босе, рахӀат босе Аллагьас бижараб махлукъуха хӀурулгӀинзаби, кутакалда берцинал. Гьел батӀа-батӀа тайпаялъул рукӀунила. Ай батӀа-батӀа возалъ букӀине болила гъозул, алжаналъул агьлуялъе бокьараб возраст букӀунила гъозул. Кинаб возраст гъозул бокьаниги, гьагъаб возраст букӀунила гъозулха, хӀурулгӀинзабазул. ГӀали асхӀабас абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, алжаналъ жаниб букӀунила гъол хӀурулгӀинзаби ракӀарулеб бакӀ. Гьез гьаракь борхараб мехалъ, гьез гьаракь гьабулила, борхулила гьез гьаракь, гьезул гьаракь рагӀунилаха. Халкъалда гьезул гӀадинаб берцинаб гьаракь цогӀаги рагӀун букӀинчӀо. Гьезги абула букӀунила гъоба жаниб, борхун гьаракьун, борхараб гьаракьалдалъун, гъоб алжаналъ жаниб гьал хӀурулгӀинзабацаха. Жал ругила абадиялъ рукӀунел, жидее лъугӀин гьечӀелха ругила жал. Цинги жал ругила жидедасан нигӀмат щолел, лаззат щолел, жидедасан къварилъи бихьуларев алжаналъул агьлуялда. Жал ругила жидеца гъоб алжаналъул агьлу рази гьарулел, жидеца цинги бахъинабуларел. Рохел бугила жал щварал чагӀазе. Гьедин ахӀулел гъоз. ГӀайшатица абуна цин, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, гъодинан гъоз абураб мехаца, гьале гьаб рагӀабадалъунха гъол муъминзаби бихьинадеха, алжаналъул агьлуялдаги бихьинаде гъоз ахӀи гьабураб мехаца, гъуре алжаналде ккарал муъминал руччабаца жаваб гьабулила гъозие, хӀурулгӀинзабазе. Жал ругила какал рала рукӀарал, какал рарал дуниялдаха, нужеца какал райчӀила. Жал ругила кӀалал ккурал, нужеца кӀалал кквечӀила. Жал ругила жидеца какие чурула букӀарал, нужеца какие чуричӀила. Жал ругила жидеца садакъа кьула рукӀарал, нужеца садакъа кьечӀила. Дол жидерго лъикӀал тӀабигӀатал рицунилаха доба муъминал бихьиназе дура алжаналда рукӀилха. Гьазги рицана жерго тӀабигӀатал дуниялалда гьаб гьабиялдалъун жал гьанире ккана, Аллагьасул нигӀмат жиде кьуна. ГӀайшатица хадуб абулаго, гьал рагӀабадалъун муъминал руччабаца къинарунила, чӀезарунилаха. Гьаблъи дов муъминай чӀужугӀадан алжаналда жий жаний лъугьарайха. Гьаний йитӀун хьвадиялъ, гьагъаб гьададин Аллагьас берцинай рижарал хӀурулгӀинзабадасаги берцинай кӀинилой чӀужугӀадан. Гьанчо хӀурулгӀинзабазул берцинлъи бицунеб батӀ бицунеб буго. Гвангъараб гьумер букӀунила гъозул, гъолъул гъоб гьумер, гъолъул гвангъи, гъолъул берцинлъи дуниялде баккани, сахаб дуниял гвангъизабила гъолъ. ХӀурулгӀина, цо хӀурулгӀиналъха. Гьагъаздаса берцинал рукӀунила алжаналде жанире лъугьарал руччаби. Дуниялда рукӀарал муъминал руччабиха. Цин цо Аллагь лъаялде вахарав гӀарифас абулеб буго, гьанже нилъеца рицарал нигӀматал щвезе бокьарав чи, алжаналъул нигӀматалха, гьес тӀадчӀей гьабе абе щуго жоялда. Щуго жоялда тӀадчӀей гьабе абе гьал нигӀматал щвезе бокьарав чи. ТӀоцебесеб, жиндирго нафс жинца цӀуни кинабниги магӀсияталдаса, Аллагьасе гӀасилъиялдаса. КӀиабилеб, Аллагьас жинде кьураб, кигӀан дагьаб жинде кьураб жоялдаги Аллагь гьав рази вукӀин, жинде кьураб жоялда. Лъабабилеб, жив хъантӀарав вукӀин Аллагьасе тӀагӀаталъулъ, Аллагьасе тӀагӀат гьаби, Аллагьасе мутӀигӀлъи, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ. Лъабабилеб гьаб. Ункъабилеб, жинде лъикӀал гӀадамал рокьи, салихӀунал рокьи жинде, гьезда цадахъ жив вукӀин, лъикӀал гӀадамалда, лъикӀал чагӀазда аскӀов жив кӀусизе гьезда цадахъ вукӀин. Щуабилеб, жинца гӀемер дугӀа гьаби, БетӀергьан Аллагьасдаги гьари, гьеб алжан жинде ризкъилъун кье абун, жиндир ахирги битӀун ккезабе абун. Гьелеб щуго жоялда тӀадчӀей гьабейилан. Анас бин Малик, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьасдаса бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб дугӀа гьабиялъулха. Щив чи вугониги жинца Аллагьасде гьарараб алжан лъабго нухалъ. Лъабго нухалъ Аллагьасде алжан гьарарав чи, алжаналъ абунила БетӀергьан Аллагь, алжаналъ абулила уже БетӀергьан Аллагь, гьев чи алжаналъув жаниве лъугьинаве. Жинца щив чи вугониги цӀуни тӀалаб гьабурав жужахӀалдаса лъабго нухалъ, жужахӀалъ абулила БетӀергьан Аллагь, гьев чи жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан абун. Гьанже БетӀергьан Аллагьас нилъ жужахӀалъул цӀаялдасаги цӀунаги, диналъул вацал, алжаналъеги нилъ лъугьинареги лъикӀал чагӀигун цадахъ, авараггун лъикӀал чагӀигун цадахъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.